Silja bara, hvað snýst fundurinn sem að hefjast hjá Sameinuðu þjóðunum? Í Sameinuðu þjóðunum í dag byrjar samningafundur myndun og stofnun samnings sem að koma í veg fyrir eða setja reglur verslun með vopn, hefðbundin vopn, léttvopn og skotvopn. Og hver eru vandamálin? Já, vandinn það hefur verið reynt að vinna þessu samningi núna nokkuð stöðugt í 4 ár og meðal þess sem að stendur í vegi að samtök skotvopnaeigenda í Bandaríkjunum eru gífurlega sterk og þau vilja gera allt sem þau geta til þess að koma í veg fyrir þessi samningur gangi í gegn. Og einn vandinn við það að þessi samtök hafa gífurlega mikil áhrif á þingi í Bandaríkjunum og öldungadeildin, hún þarf að staðfesta samninginn til þess að Bandaríkin verði aðilar að honum. Þannig að það eitt sem stendur í vegi, þannig að jafnvel þó að Bandaríkin myndu taka undir samninginn, að þá myndi hann ekki ná að gangi í gildi í Bandaríkjunum og þau flytja út stóran hluta allra þeirra vopna sem verslað með á alþjóðavettvangi. Hver sérstaða Íslands? Ísland ætlar að beita sig fyrir því núna og gerði á síðasta fundi, síðasta sumar, að inn í þennan samning verði tekið upp málfar, texti sem vísar sérstaklega til kynbundins ofbeldis. Og þetta einkenni á íslenskri utanríkisstefnu að við verjum og höldum á lofti kynjasjónarmiðum í flestum þeim málaflokkum sem við skiptum okkur af. Og ég held að ef þetta næri gegn að þá verði þetta í fyrsta skipti sem að vopnasamningur á nokkru tagi verði með sjónarmið inni, þannig að sérstaklega verði tekið á því hvernig viðskipti við vopn stuðli að og auki kynbundið ofbeldi.